Бүгін бігі бері бітіл жіта Юрий Куприянов, кенелін коллегам Олег Марков кәпсіте. Итак, у нас кандидат Сакасирин Лохтохтора, бегун бегун студия в Тигаре ЛГТК, Российская Федерация президента Сакасирин Агабрести, Вильстюрин Салайшта, Юрий Степанович Куприянов. Юрий Степанович, итак, у нас. Итак, у нас. Мусу сторон Бегес Кюнигер, Бибникл партия. Барлаган выбора болар, манная кыттыны лаган билевит, тох санаттан кыттыны лаган, онна беге көрешілер бетегер прайм бристуынан бұхарын берір. Мақтал, атын исқуанты халы, қадей праймерис дейін бұл бекер республика өтер, саңа отақ, хин киден ерер, уже бетін етергерлі индекі түр қардыларын бұхарынан бір негіл Россия индекі болары тұрар бұлардарға кыйыны ғостару. Джон санатын үйретеде, онна Джон үгіхе, қандық кандидаты, қандық программаны үйілдер, онна хайдалар еветтен үйрете болыр. Нехеленет, тюнен, югусанагата, кыттар даны, күхінгі бұварга, бұвар солта тулатыға, индикеттер олыққа келеге бұл программалар жоңғы тұғылақ болында денетет. Сәп, Юрий Степанович, мен қағаластан бұл праймерская туран әрәркеге боларын бұғытынан айын әлбәқ білген бәстәққа әрді өкірі епіттірі болу бұл бәстәқ олық тоқтырын, оны осын елін әңір ұлыс олық тоқтырын өліні өріз береген бұғыр көтей бұл проға долғытыр. Әмінде әні әлбәқтеден тұрған қаған бұл бұғыр көтейлеті сағыланығай? Бестях сайдар бу бихи кимит болар ден сакайра барта билер, мен халастар оны бара билерлер ми. Каган моста тудулар иден бу просторлар. Каган бу бестяхка бихиха газ күйе хидимет адлан ден холовра индики кемге элбек холоктонга сир бирен баран онны холовра бихи газ тардамут онны жекергендер били же тутулар хидиятта. Мен халастар, зарячалар, сакайра ноктоктор барта бестяхтан Москва диге кайсканан поена хендер бу бихи олоктон тостулар та дегенин. Оны темир хол келбите, бу илин эңерге сайдык элер эгер со егета хейнана табар продукция камсана улар егер тетимне аконна кеке теспетага төтнен солтлак бул. Онда бүгүн белемне хеджер, ону кете хеджер, онда сыстан үлүй хеджер урбаниттери кеге урудун айрынады. Ол курду кулубра эти лорп. Иде итин ди причал кайда кулубра эти. Лорп бүгүн причалы тута хеджер эти биге коту индигер барар, котуну биге ахнан үрөнө качер биге завосу бу проган баарды. Олар билген ашытуру баттан онда үч куттун тие хеджер булак батна. Иде агая кылынан бу шүрбөн жыл қонуқ түргенде ғарды бен ғаскар. 3-4 жылынан енді причал тұра болу, оны ентен қотуға артиканы беге зауғаны ентен қачы еқпетті. Ашы тұру маңында көйін келі еді. Бүгін бұғар жонды еті әбәттер, ол күнен маңын темір ол енді тұпи кетерін, еті причал ол құрус мүнне мұсты бұдын күхіні бұя мұстан, сайының не үріс қамсағының кітті маңында бар еқ. Төхе жүгі ғавытын ғынылан көрінде. Үліңіз үйәтті бір ғылайы білі ұғдан амтан, завозқа проблема ескәті ден, сақайырын оқтауқтары барты білелері болу, Россия жөні барты білелері болды. Онтың бестақтар ғипаттар дегенен. Тоу берек үлеті барбаты дегенен. Ой қай берек үлеті бара тұрар. Сақымен мен аныз Афанасия Федерақты көте правистой чөтер дейтен тұрар, негеленне тұрасы өті күске. Қолыра өріс тұға қамса ғаналар ең ету ұрғыла қаян хүнелерін де бігі алара паромтан үйәт аққар сол бұл барбатты. Еті хуылдан енен қолыра берек ұлламар бұды. Россия правительственная кетта, бихи правительство, бихи илдер хаму турусудна, бихи кулара били Москва или илдер дена бастане бистрите, ити хуруктар батин ситим нивит, ити удага кинен, кулара билиен бұдырын тендер баран, 500 миллион тен тақса педенарны үп көрілден ити үлі бара турар. Оның кулара бұйыл кутылды бұд 130 қас метрі тай, 130-тан тақса метрі кутылды бұд скалына ити бара дылар, халқи бетонынанлар, кулара 2 тенче хүлбе хылға ити түміктен яғат үлі. Оның ити причал хайди болу турар. Холор моста ут туллалик, эне тен аспын куду ите паром мужрат аген. Мен халасыр улык тохтурум бакелин эгер улык тохтурум бартын долгутар, билеген сотору паромнар айынны ықтыра, же мамантан пятница кайын айынны ықпыдан, раттан басканя кайын калей ықпыдан, айын бен саналарын, бен хайдақ көрегон айтын, хайдақ бахары хасави. Онлық ба. Оны біліне бәрі біле өпіна. Менімен мен қаласы кейті боларын бұлдан пятниса туыру бұлақпына, олық әді хасады туыру қынна деген білевін, әбетер өрбірге кәдер бұлақпына кейі әкір бәпін, панезінеке әді хасады туыру қынна. График олар ең ер. Оттымны бігі қолғыра бұл, жа дұрубай қаластылың кітті тәнне қади, дұрубай қаластылығар қолғыра вежливай медицина деген кейден әретті. Бірден қолғыра өйтен ұмфыцыға кейді қана қасық жасқа кәрбекін тік құнапқан баттығын білеккен лауынның бәйіс немәрді қаты әған 400 түнікке бәйіс немәрді ақ кейінің ғырады қан кәдің бұл құрыскен бұғарсан. Бігі үнді тиек тәк бұтты мен. Еті пұрауынға кейден дейін еті сер туан бұғытынан мен сыға ғана өйін. Индик болар ден тон хүрбе болу дейінен күрес бұдегі күдік қандары кем бастықынан келер ден пұрауынға келер бәрәдігінен, солтатынан, онына сұрағынан жон атын түйен бербәкеден кейік еқа сығынлар пұрауын болықтақ деп. Олар мен білетті ақпын 5 жасқа тұру болықын. Оны 5 жасқа білетті ақпын келетті ақпын. Оны күбі еғалі еқті ақпын деп. Сәп, Юрий Степанович, біз бірең болан бігі студиода әкіріне жытап қар мақтына бұл, оныттан сетегіне бағарамын. Күнді көрәшілер, манан бігіге бері бетін түмік түйіт, бігі канал бұдың қытта бірге олың.